Assalamualaikum. Sadang manga tu, Dek? Ngarek bawang. Ngarek bawang. Dak pai sekolah dah? Ndak, libur. Libur. Oh, iyo, libur. Semangat selalu ya. Ya. Kita lanjut, sahabat. Ah, ko lah kito lah agak di puncak siak sanak. Kito caliak ka bawah ya. Tu. Ha, tu uni-uni yang tadi tu sanak. Yang kito ajak mota di bawah tadi tu mah. Tu nampak tu sanak ya. Tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Jadi kito sanak kini ka pai ka Jorong Kapalo Koto, Nagari Koto Laweh, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak mode apo lo beko di sanak pesonanyo di sinan sanak ya. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode biaso sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai lo sanak yo, parjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Dan ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke kampung yang ini. Jadi, jalan rancak siko sanak, nampak sanak. Yo, rancak licinnyo jalan siko, ha. Tapi kito indak pai ka sinan lo sanak. Ha, kito ka mancaliak kampuang nan ado di sinan sanak yo. Jadi, tanpa basa-basi sanak yo. Tanpa basa-basi, kito langsuang sajo masuak ka dalam kampuang yang iko sanak yo. Yo sanak. Mari ikuti Mimin sampai salasai sanak yo. Ah, kuah. Jadi di kampuang ko sanak, ado banda kacik sanak yo. Yang namonyo di kampuang sanak yo, kalau banda-banda aia mode ko, yo barasiah sanak, yo bening aia sanak yo. Lai taragak sanak mandi di banda aia mode ko sanak, dibungkuih nasi, dibayia makan di tapi batang aia sanak. Oi, kalingo kuleknyo sanak yo. Kito mulai sanak. Kito mulai ka situ sanak yo. Masih semangat kan sanak? Masih semangat kan mengikuti Mimin sampai salasai? Agak mandaki saketek sanak yo. Ah, ikolah target kito kini sanak yo. Kampuang nan di dalam tu sanak ah. Dan sanak, di siko nampaknyo padi warga sadang manguniang sanak yo, sadang manguniang. Ko sabananyo padi ko sanak alah bisa dipanen yo, tapi mungkin yang punyo padi masih sibuk sanak yo, jadi belum sempat dipanen. Kita lanjut, lanjut ke depan. Mimin indak lo saba lai sanak yo. Kito ka pai ka puncak tu beko sanak yo. Tu. Mudian lah pesonanyo, lah tibo di ateh tu ko sanak yo. Mari ikuti Mimin kembali. Nampaknyo di siko sanak, tanaman bacampua sanak yo, ado padi, ado tomaik. Tu di sinan ado ubi jala sanak yo, yang sabalah kujuang ado ubi jala nampaknyo yo. Jadi duo macam sanak yo. Padi samo ladang yo. Kito lanjuik sanak ka muko. Wah, ka dalam masih jalan setapak sanak yo. Di siko kito harus hati-hati mambawo onda sanak yo. Tadi, kalau Mimin di siko sanak yo dak barani maonda sanak yo. Sabab licin yo. Mudah-mudahan kito basuo jo warga beko sanak yo. Mudah-mudahan, insyaallah. Kalau dari Kota Padang, dari siko sanak sekitar ampiang 2 jam sanak yo. 2 jam tu santai yo. 2 jam lah ka Kota Padang. Kalau ka Kota Solok, sekitar 50 minik lah. Ha, lengek maso ketek dulu sanak. Ha, bamain-main mode adiak kito ko. Ha, oi, mode ko siko sanak ah. Iyo indah pamandang siko sanak ah. Ha, ko ado uni-uni sanak ah. Kito ajak maota-ota kalau lai namuah lai sanak ah. Assalamualaikum, Uni. Ha. Ko manga Uni namo ni? Hah? Masih wortel ya? Masih wortel ya, wortel. Woi, wortel. Jadi, namo kampuang apo siko ni? Apo nah, Rangeh. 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 Ah, kalau jorong, kalau jorong? Kapalo Koto. Kapalo Koto. Nagari Koto Laweh. Nagari Koto Laweh. Kecamatan? Lembang Jaya. Kabupaten Solok. Sumbar, Indonesia. Ah, kalau Uni, baa kaba Uni kini tu ni? Alhamdulillah, sehat. Sehat, sehat, sehat. Iko wortel ko punyo kito atau baa ni? Iyo lah, punyo awak. Caliak kamera agak saketek ni. Ah, dia Uni ko caliak kamera. Ah, Uni caliak kamera saketek ni, ah. Jadi, wortel ko ni, kalau baru batanam, ah, bara bulan nyo panen tu ni? Oh, kurang lebih 3 bulan panen. 3 bulan panen, ya? Mantap, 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 mantap. Ko anak Uni ko? Iyo, anak kakak. Oh, anak kakak. Iyo, iyo. Yo, semangat tadi ni, ya. Iyo. Ya, ni kak, ka pai kateh tu ni, ya. Izin wak caliak kateh tu ni, ya. Ya, ni. Oke, makasih ni. Iyo. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Oke, sanak, kito lanjuik sanak kateh tu sanak. Ah, tapi kito yang Mimin suko sanak, iko sanak. Ko. Ko. Jadi dulu sanak mandi di pamandian tradisional takah ko sanak, oi, yo lamak sanak, yo lamak. Ko kalau dak malu sanak, amuah mandi siko sanak. Nampak sanak. Kito lanjuik sanak. Kito lanjuik kujuang lo yo. Seperti yang Mimin janjikan tadi sanak, kito ka pai ka puncak tu deh. Kita lanjut. Ah, kunik lo ka sanak ah. Kuah, ko lain lo buah jaguang ko sanak eh. Biaso buah jaguang ijau. Ah, ko apo kok ungu. Yo ungu yo sanak eh. Ah, nampak sanak. Lanjuik sanak, Mimin ko lamak bana ota sanak eh. Tu. Jadi, pesona kampuang ko sanak lain lo. Mode sanak ya. Jalan satapak ko, ha. Tadi urang di siko lalu jo Honda sanak. Slow se gaya, tapi urang tu lah biaso nampak Mimin sanak ya. Kalau Mimin yo dak talok sanak, angkek tangan sanak ya. Ha, kito spill sakuliliang dulu sanak ya. Kito spill sakuliliang dulu. Ha, mode ko lah sanak ah. Ko alun ka puncak bana kito lai ko sanak ah. Masih di bawah dulu ah. Ha, mode ko rancak di siko ah. Ha, nampak sanak. Ha, tu padi sadang mangijau. Ui, ko yo sero tingga siko sanak, yo betah tingga siko. Ha. Ha, kito lanjuik sanak. Kito lanjuik baliak. Ha, ko ado rumah siko ciek sanak ah. Singgah sakito santa dulu sanak, awak jak ota-ota dulu kalau lai ado urang. Assalamualaikum. Sadang manga tu, Dek? Ngarek bawang. Ngarek bawang. Dak pai sekolah dah? Ndak, libur. Libur. Oh, iyo libur. Semangat selalu ya. Ya. Kita lanjut, sahabat. Ha, ko lah kito lah agak di puncak siak sanak. Kito caliak ka bawah ya. Tu. Ha, tu uni-uni yang tadi tu sanak. Yang kito ajak mota di bawah tadi tu mah. Tu nampak tu sanak yo. Tu. Eh, nampak apo sanak, tuduang sanak, sinan Mimin lalu tadi mah. Kalau mulai partamo tadi sanak, Mimin dari sinan lah. Sinan lah. Nampak sanak, jauah sinan lah. Jauah kan? Ha, kamari kito lah. Makasih, Dek. Ha, kamari sanak. Masuak kampuang, kalua kampuang. Ah, mode itulah Mimin kiro-kiro sanak yo. Kito cubo lo ka sinan lah sanak ah. Ka lakang tu ah. Kalau cuaca di siko sanak, dingin. Ha, walau bajaket taba Mimin bajalan di siko sanak yo. Tu. Ha, mode ko lah pamandang yang bagian siko sanak. Nampak sanak? Oi, masya Allah. Indah siko sanak yo. Ko dak ari bakabuik sanak eh, jadi kurang jaleh pamandang ka sinan. Kalau idak bakabuik sanak ah, oi, masya Allah. Lebih jelas keindahannya ya. Terus ko lah sanak. Ah, ko. Ah, iko lah rumah yang kito tunjuak dari bawah tadi sanak ya. Iko lah rumah yang kito tunjuak tadi tu. Duo sampai siko. Kito taruih ka ateh tu sanak ah. Ka yang tampek yang paling tinggi sanak ya. Langsuang se ka situ. Kito cari warga cak lai sanak ya. Ha, ko jalannyo mode sanak ya. Ko. Agak mandaki sanak ya. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ui. Naik kito ka ateh sanak ah. Iya. Oh, ado urang panen padi siko sanak. Ha. Ha, kito turuik ka situ. Ha. Hei. Ni, yo kamari jalan ni. Yo. Yo, yo, situ tadi nah. Ha. Tu turuik situ ah. Motor-motor hari ni ah. Tu turuik situ sanak ya. Sadang malambuik padi ya. Apak-apak tu nah. Langsuang situ sanak ya. Agak capek Mimin jalan sanak ya. Ni capek lah kito tibo situ. Ha. Ui. Ha, kito caliak pamandangan siko saketek lu sanak ya, baru kito ka apak panen padi tadi tu. Ha, mode ko siko sanak. Apak sanak. Oh. Ui, masya Allah. Indah sanak ya. Mari kito dulu sanak. Ha. Iya. Assalamualaikum, Pak. Panen padi, Pak. Padi a namo tu, Pak? Hah? Padi a namo tu? Cek urang situju namo sajo. Situju? Heeh. Berarti ado silapan, nak? Ado sambilan, ado 10. Eh, semangat, Pak. Odeh, ko adiak, eh? Ko rajin bana adiak, ah. Rajin, ka bini tu datang lah. Oi, ka bini tu datang lah, yo. Alun lah. Libur sekolah ni, Dek? Ndak sekolah. Oh, sekolah lah. Ah, yo. Cari pitih se lah, nak. Yo. Semangat, semangat. Ah, awak tanyo etek ko sanak. Yo. Assalamualaikum, Ni. Deh, semangat mancaliak kamera salayang ni, ya. Ado. Ah, ko manyabik ni, ya. Malu ni di sanak. Ah, ko ciek lah. Malu lah. Ah, ni. Lah jam bara masuak tadi, ah? Oh, masuak ni tadi jam 7, eh? Jam 7? Iyo, makannyo jam 9. Oh, semangat. Semangat selalu, ah. Ribu tirang rantau mancaliak kami, mode ko setah. Eh, namo di kampuang tingga di mode ko nak. Semangat ni, semangat ni. Ha. Ni. Oh, ni. Alai. Alai masih semangat, tapi jo kida ni nyabik ah. Jo kida deh. Mancaliak kamera agak salayang ah. Ah, aku lewat. Ba ko jo kida tu ni. Jo kida nan pandai. Oh, jo kida nan pandai, ya, ya. Iya. Yo, semangat selalu ni, ya. Iyo, semangat. Uni tu pai se lah, ka mano ni? Ni mano lah, motor agak salayang lah. Motor agak salayang lah. Ha, awak turuik ah, Uni tu sanak ah, ka mano dah. Ni awak turuik ni situ ni ah. Motor agak salayang lah. Tu turuik Uni tu sanak. Ha? Awak ka batanyo saketek lah. Ha. Jadi, mane? Nan mode ko posisi lah payah manukuang anak mode tu doh. Lah payah sobok kan. Mangendong mode tu doh. Lah payah bana sobok tu. Mangendong cucu, yo. Cucu tu? Iyo, cucu. Yo, kok anak ni tu cucu tu, yo. Anak baju oranye tadi tu. Oh, iyo, iyo. Ah, semangat tadi ni, ah. Iyo, makasih, iyo. Ah, jadi sanak, kito lah tibo di nan paliang tinggi di kampuang iko sanak, yo. Nah, tagak situ kito sanak. Oh. Yo, rancak pamandangan siko sanak, yo. Ah, kuni tadi sadang manyabik sanak, yo. Tu, kan nampak sadolah tu sanak. Jadi, kito lah tibo di penghujung kampuang siko sanak, yo. Itu tandonyo mungkin sampai di siko dulu jalan kito hari ini. Insya Allah sanak, kito basuo di video berikutnyo. Dan indak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.